Уи пщыхьэщхьэ фӏыуэ, си лъахэ, фи пщыхьэщхьэ фӏыуэ, си лъэпкъэгъухэ. Адыгэ редакцэм и лэжьыгъэм адэкӏэ пещэ. Си гуапэу нэӏуасэ фхузощӏ нобэ ди студием и хьэщӏэм. Ар Урысейм и правительствэм деж щыщыӏэ финансовэ университетым и студенткэ Мамхэгъхэ Амирэ. Амирэ, уи пщыхьэщхьэ фӏыуэ. Ӏыгъыфӏыжу. Амирэ, атӏэ псоми зэрытщӏэщи, нобэ ныбжьыщӏэхэр зыхэт ӏуэхугъуэр уэ пэщӏэкӏагъэхэращ. Хэт и ӏэщӏагъэ къыхихагъэххэ, хэти еджэныгъэм зэрыпидзэжыным хуожьэ, хэти йожьэ щӏыхьарэ щӏэмыхьарэ хъыбарыр къыӏэрыхьэным. Уэ дауэ къыхэпха хъуа езыр а ӏэщӏагъэр и гугъу къытхуэщӏыж? Сэ сызэрыцӏыкӏу лъандэрэ вообще медицинскэ направление сыздэкӏуэну зыдэзгъэхьэзыртыр. Си анэр сэ медым хуэлажьэ хуэдэути зэрыщытыр. Зэрыцӏыкӏу лъандэрэ си анэр здэкӏуа лъэныкъуэм сыкӏуэну, сэ абы сыхуеджэну жысӏэурэ, сэр-сэрурэ сэ сцӏыхур одиннадцатый классым нэгъунэ сынэсри, апщыгъуэм а зэманым сцӏыхукъым, ауэ сэр-сэру сыхущӏегъуэжа хъуа, сэ математикэр нэхъыфӏу слъагъуу, химие, биологием нэхърэ дауэмикӏ математикэр нэхъыфӏу слъагъуу къыхэсхри, Сэр-сэрурэ сыхэплъа, къыхэсха, нэхъ си гум ихьыр къыхэсхри, си гу ирихьым сы нэхъ зыдыхуэзгъэзам сыкӏуа. Зэрыхъумкӏэ, Мэзкуу ущӏыхьа? Сыт финансым хуезгъаджэ ищхьэ еджапӏэ куэд щыӏэщ, ар сыт къыщӏыхэпхар? Математикэ куэду зэрагъаджэм щхьэ къыхэсха япэщӏыкӏэ. Етӏуанэу нэхъ вузхэм сыхэплъурэ нэхъ лъэщхэр Сэ сцӏыхурэ сыхэплъурэ нэхъ сыздэкӏуэнри, нэхъ си направлениекӏи сэ къыстехуэр арауэ къыщӏэкӏати, ар къыхэсха. Нтӏэ, илъэс куэдкӏэ медицинэм зыхуэбгъэхьэзырауэ, зы илъэскӏэ математикэм зептыжа хъуа. Гугъуу щытакъэ ЕГЭ-хэр птыну? Щыта, гугъуу щыта, ауэ Алыхьышхуэм и фӏыщӏэкӏэ, Алыхьышхуэм нэужькӏэ сэ лицейм учитель егъэджакӏуэхэр къыздэӏэпыкъурэ, хуабжьу гугъу сехьа, ауэ сэр-сэрурэ къыдэзгуэжрэ къыздэӏэпыкъухурэ ЕГЭ-ри стыри спэщӏэкӏа мис. Лицейм еджахэм псоми ар ягу ихукъым илъэс бжыгъэ блэкӏами. Дауэ уигу къызэрыбгъэкӏыжыр езы лицейр, лицейр гъащӏэр, егъэджакӏуэхэр? Дахэ дыдэу, хуабжьу зэман дахэт, зэман ӏэфӏт апщыгъуэм сызеджар икӏи къызоцӏыхужри, си ныбжьэгъу цӏыкӏухэри слъэгъуауэ, слъагъуу садеджэ, куэдрэ апхуэдэу садеджа, си егъэджакӏуэхэмкӏи хуабжьу си насып къихьа. Си егъэджакӏуэхэми фӏыуэ къысхуэщыту, сфӏыуэ дызэхуэщыту, дахэу дызэдегъаджэурэ апхуэдэурэ къэзуха лицейр. Тӏэ, ущӏыхьа ищхьэ еджапӏэм финансхэмкӏэ ар, зэрыжыпӏащи, нэхъ лъэщ дыдэхэм хабжэр. Узыхэхуа гупыр дауэ къыппыкъуэкӏа? Гупым уахыхьэну занщӏэу хьэлъэщ, ауэ фӏыуэ къыкъуэкӏахэ, сэ сцӏыхурэ хамэ къэралым къикӏа куэд ауэ къызэрымыкӏуэу йоджэхэ. Ахэми задэбгъэзэгъын, езыхэм зыкъыбдагъэзэгъын ар ауэ сытми, ну, хьэлъэ. Сытми. И узэдэ, сэ сцӏыхурэ узэдыщыс, уи хабзэ, узоупщӏхэ, дэнэ укъикӏа, сыт, дауэ щыт абыкӏэ жыпӏэурэ, апхуэдэурэ здэжытӏэм, сэри мис мы лъэныкъуэм куэд куэд къыдезгъэхьэха, мыбыкӏэ къэкӏуэну хуейхэу сэ сцӏыхурэ, ди адыгэ хабзэ, нэмыс куэдыр яжесӏэурэ. Къахэщрэ адыгэхэр гупым? Тӏэ, къахощ. Сэ зэуэ срогушхуэри сызэрыадыгэм щхьэкӏэ, куэдым ущытепсэлъыхькӏэ апхуэдэу адыгэхэм. Фи гупым уэ зыра адыгэу хэсыр? Тӏэ. Сэ зыращ адыгэр. Лъэпкъыбэу фызэхэт къызэрызгурыӏуамкӏэ, хэт къывдеджэхэр нэгъуэщӏ лъэпкъхэм щыщу? Сэ зы ныбжьэгъу цӏыкӏу сиӏэ Монголием къикӏауэ, Монголием щыщу. Тӏанэ зы къэбэрдеи къытхэсщ абы къикӏауэ сэ сцӏыхурэм. Акӏэ-мыкӏэ Индиети сэ сцӏыхурэ Германие куэдым куэдым къикӏауэ куэд щыӏэхэщ. Нтӏэ, уэ дауэ зыкъыпщыхъужрэ уи щхьэкӏэ? Гугъу уадехьрэ а гупым е япэ уиту укӏуэрэ? Дэнэ умыкӏуами, япэ щӏыкӏэ, япэ мазитӏым дэнэ дей гугъу уехьынэ. Зыхэбгъэзэгъэнри сэ сцӏыхурэ япэ щӏыкӏэ уи анэ-адэм уадэгъусэкъым. Етӏуанэр еджапӏэри сэ сцӏыхурэ къалэр вообще, ну, псоми зытебгъэхуэнэ хуей. И мобдежым иджысту уже сесауэ собжри хъунущ. Нтӏэ, финансовэр лъэныкъуэ куэдкӏэ щызэбгрокӏ. Сыт и цӏэр уи факультетым? Государственное муниципальное управление. Абы нэхъ тегъэщӏапӏэ пщӏауэ ара? Иджы щыщӏэдзауэ плъагъурэ-тӏэ узыхуэлэжьэныр? Хьэ, иджыри слъагъукъым, ауэ сэ иджысту нэхъ еджэныр нэхъ къыхызох иджыри илъэсиплӏым пэмыщӏу, Алыхьым жиӏэмэ, иджыри магистратурэ илъэситӏыр къыдэзгъэкӏуэну сыпылъщ абым. Сыт хуэдэ фи егъэджакӏуэхэр? Ди егъэджакӏуэхэри сэ сцӏыхурэ профессорхэ, учёнэхэ, даже си пщӏыхьэпӏэ къыхэхуэнтэкъым сэ Государственнэ Думэм къыщӏэкӏхэу депутатхэм лекцэхэр дыщрагъаджэкӏэ, дыщрагъаӏэкӏэ, ахэр къокӏуэри схуэдэу интереснэу, схуэдэу гъэщӏэгъуэну ахэм уздрагъэхьэхыу я гъащӏэм хэт гуэрхэри къыщыбжаӏэкӏэ, мо дахэ дыдэу жаӏэ, мо Дахэу къыбжаӏэ сытми къызэрыбгурыӏуэным хуэдэу. Уабгъуэдыхьэуи упщӏэ сыт уиӏэмэ, жэуапри дахэ дыдэу къыуатыжу апхуэдэу щытхэщ. Яфӏэгъэщӏэгъуэн-тӏэ Кавказыр? Мыбыкӏэ икӏахэр нэхъ фыкъыхагъэщрэ, зыгуэркӏэ зыкъыфхуагъазэрэ? Сэ. Ди хабзэм щыгъуазэхэ жыхуэсӏэр. Си вуз иджысту сыздеджэм и ректору щытар Михаил Абдурахманович Искиндаров жэуэ Беслъэней щыщ щыщу ректору тета. Сэ сыщӏыхьам щыгъуэ ар президент финансовый университета ящӏыжри, иджысту нэгъуэщӏ ректор къытхуагъэкӏуар. Абы лекцэ дыщригъаӏэм щыгъуэм, Сценэм удэкӏыу сэ сцӏыхурэ упщӏэ сыт епт хъунэти, ахуэдэу сыдэкӏри адыгэбзэкӏэ сыщепсалъэм щыгъуэ езыри адыгэ къабзэкӏэ къызэпсэлъэжа. Апщыгъуэм ягъэщӏэгъуэн щӏадзат псомри, дэнэ фыкъикӏа, фыхэт, сэ сцӏыхурэ къоупщӏыр. Абдежми зыгуэрхэр яжыбоӏэ. Тӏанэ къызэупщӏт куэдыр, Къэрэшей-Шэрджэсыр вообще ди къалэм щыщ, жаӏэт, куэдым яцӏыхутэкъым, ауэ, ну, яжыбоӏэ сэ сцӏыхурэ къыбогъэцӏыхур, хуэмурэ. Ди адыгэхэр абыкӏэ куэдкъыми. Ара зэрыщытыр. Тхьэмахуэр-тӏэ махуибл мэхъур. Фызэреджэ махуэхэр дапхуэдиз, зыгъэпсэхугъуэу фиӏэр дапхуэдэ? Зыгъэпсэхугъуэу диӏэр махуитӏ, ауэ ари зыбгъэпсэхукъым, абыи уоджэ, уоджэ. Ну, уи нэми зыщебгъэплъыхьын къыхыбогъэкӏыр ар, ара, ауэ уеджэныр нэхъыбэу япэ ибогъэщыр. Нтӏэ, зыщыбгъэпсэху зэманхэм, закъуэтӏакъуэхэм дэнэ фыкӏуэрэ? Сыт зэвгъэлъэгъуарэ къалэшхуэм и деж? ӏэджи зыбогъэлъагъур, адыгэ зэхуэс куэд диӏэм. Ди адыгэхэр мащӏэ щхьэкӏэ дэ фӏыуэ дызэрыӏыгъхэщ, абы хуабжьу сыщогуфӏыкӏыр сэ. Адыгэбзэкӏэ ущызэпсалъэкӏэ, моуэ узэбгъуэдэтар сыт хуэдэу дахэ абдежым. Тӏанэ, куэдыр зыбогъэлъагъур абдей, уи нэм зыбогъэплъыхьыр. Уэ нэхъ бгъэщӏагъуэу сыт плъэгъуар мы узэреджа илъэсым? Красная площадым сэ сцӏыхурэ ущыкӏуэкӏэ абдей ущыблэкӏтэм зыгуэрым адыгэбзэкӏэ уэрэд жиӏэт, пшынэ иӏыгъыу. Ар хуабжьу згъэщӏэгъуащ сэ апщыгъуэм. Нэӏуасэ зыхуэпщӏакъэ-тӏэ, уедэӏуа къудей? Седэӏуа къудей. Амирэ, атӏэ псоми щӏэхьу хъуам япэ курсыр нэхъ гугъу дыдэу ябжыр. Уэ дауэ зэрыплъытэр, нэхъ гугъур ппэщӏэкӏа, адэкӏэ сыт къыппэплъэр? Нэхъ гугъур спэщӏэкӏа хуэдэ къысщохъур, сыту жыпӏэмэ, япэ уи анэ-адэм уадэмыгъусэу зыбогъасэ, уи ныбжьэгъу цӏыкӏу псори къыбогъанэри мы лъэныкъуэмкӏэ, мыбыкӏэ уи закъуэ ущыкӏуэжкӏэ, сэ сцӏыхурэ мащӏэм щыщ абыкӏэ плъагъур, уэ узэпсалъэу адыгэбзэкӏэ. Итӏанэ абы пэмыщӏыжу еджапӏэри зэзэмызи къохьэлъэкӏыр, дэ иджысту высшая математикэщ дыджыр. Апщыгъуэм къызэхьэлъэкӏт хуабжьу, ауэ иджы уже псоми сесэжа. Иджы псори нормально ирикӏуэн Алыхьым. Лекцэхэмрэ практикэмхэрэ зэдэкӏуэрэ? Дэ иджы практикэ диӏэкъым. Лекцэ Лекцэ закъуэ. Практикэхэр щыщӏэвдзэныр етӏуанэ курсыр къэбуха нэужькӏэ зэрыхъумкӏэ. Мес, нобэ зи ӏэщӏагъэ къыхэзыххэм, ЕГЭ зытахэм, адэкӏэ еджэн щӏэзыдзэхэм, къалэ зэхуэмыдэхэм, къалэ жыжьэхэм сыт яжепӏэнт? Еджэну, фӏыуэ еджэну, знание яӏэну, знание ягъуэтыну, за любую возможность занщӏэу зэрыкӏуэнухэм хуэдэу, браться зэращӏынум хуэдэу. Щӏэныгъэр гъащӏэм дей нэхъыщхьэ? ӏэмал имыӏэу щӏэныгъэр гъащӏэм дей нэхъыщхьэщ, сыту жыпӏэмэ, дэтхэнэ зыри егъэджа пхуэщӏынэкъым, ауэ дэтхэнэ зы цӏыхуми хабзэр хэлъу щытын хуей, гъэсэныгъэр имыгъэкӏуэду щытын хуей. Абы дыкъызэрытэджрэ ди анэ-адэхэм, нанэхэм, дадэхэм абы дыхурагъасэ. Гъэсэныгъэр пхэлъмэ, утыку уихьэми умыукӏыту уихьэнущ икӏи укъикӏыжынущ. Сэ срогушхуэ сызэрыадыгэм щхьэ. Щӏэныгъэм гъэсэныгъэр имыгъусэ хъунукъым, ара зэрыжыпӏэмкӏэ? Тӏэ, лицеймкӏэ тӏэкӏу дгъэзэжыну сыхуейт. Абы щеджэхэр щӏэныгъэм къинэмыщӏауэ, моуэ гушхуэу утыкум иту ирагъасэхэ. Къыпщхьэпэжа мис а щэныр Мэзкуу? Къысщхьэпэжащ, ауэ къызэрымыкӏуэу, сыту жыпӏэмэ, угушхуэу, моуэ занщӏэу зайбгъэлъагъунэ хуей, сыту жыпӏэмэ, езы егъэджакӏуэхэми занщӏэу къыхаху. Моуэ знание иӏэ, ар дгъэкӏуэну, сэ сцӏыхурэ ар къащтэри занщӏэу а сабийр. Илъэсиплӏыр къэбухыхукӏэрэ езыр егъэджакӏуэм удэгъусэу къыдотэджыр, опыт уагъэгъуэтыр. Занщӏэу еплӏанэ курсри къэбуха иужькӏэ лэжьапӏэ занщӏэу уи местэри хьэзыру къыщаухи щыӏэхэм. Фӏыуэ еджэхэр нэхъ щӏаплъыкӏ, нэхъ йоплъхэ, нэхъ зыхуагъазэ. Нэхъ зыхуагъазэ-тӏэ. Нтӏэ, зэрыхъумкӏэ, лекцэхэр йокӏуэкӏ жыпӏа иджысту. Лъэкӏыныгъэ фиӏэ, мис мы научнэ лэжьыгъэхэм фыхэтыну, щӏэплъыкӏыныгъэ гуэрхэр фщӏыну, олимпиадэ хъуми, сытми, апхуэдэ гуэрхэр щекӏуэкӏрэ? Щокӏуэкӏ, щокӏуэкӏыр. Хамэ къэралхэм уагъакӏуэ, урагъаджэ, сэ сцӏыхурэ адэкӏэ-мыдэкӏэ уагъакӏуэ, щыӏэщ апхуэдэхэр. Ухэтыну мурадэхэм? Алыхьым жиӏэмэ. Иджы ищхьэ еджапӏэ куэдым экономикэ хъуми, финанс хъуми, юридическэ хъуми инджылыбзэр хуабжьу къыщагъэсэбэп. Фэ фи вузым де дауэ зэрыщытыр абы ехьэлӏауэ? Английский язык закъуэкъым яджыр, куэдым направ-, ну, зэмылӏэужьыгъуэ бзэ куэд къыхахыр. Английский языкыр япэщӏыкӏэ бджауэ щытын хуей, иджыри зы бзэ къыдагъэувыр. Зэрыхъумкӏэ, иджысту щыщӏэдзауэ финансхэм къыдэкӏуэу бзитӏ бодж. Зэрагъэцӏыхур-тӏэ. Занщӏэу сэ сцӏыхурэ е магистратурэ е нэгъуэщӏ щӏыпӏэ икӏын хуей хъумэ, здэкӏуэнэ хамэ къэралри уже хьэзырыхуу къыхахауэ абы и бзэр зэрагъэцӏыхур. Уэ сыт къыхэпхыныр-тӏэ? Иджыри согупсысэ пока. Еджапӏэм фызэджахэм къинэмыщӏауэ, сыт фызыхуагъасэр абдей? Схуэдэ предмет, схуэдэ лӏэужьыгъуэ фагъэджхэр? Дэ куэдрэ Государственнэ Думэм дагъакӏуэ, сэ сцӏыхурэ зыдагъэплъыхь, тщӏэн хуейхэр, дяпэкӏэ къытпэщылъхэм дагъэплъыр. Куэд, например, псалъэм папщӏэ-тӏэ, Государственнэ Думэм къикӏауэ щыуагъащӏэ депутатхэм зэрыщыт сытхэм, ящӏэхэм, я гъащӏэм къыщыхъуа зэрыпщӏэн хуейхэр, сытхэр ахэр уагъэлъагъу. Ну, практикэ димыӏэ щхьэкӏэ, ауэ уэ урагъасэ куэдым. Ущыщӏегъуэж къэхъуа финансыр къызэрыхэпхамкӏэ? Къэхъуакъым апхуэдэу. Нэхъри ухилъасэурэ укӏуэрэ? Есчындарыр щытетами, нобэ ректорым зихъуэжами, финансовэ университетыр езыр псоми къахощ и студент гъащӏэмкӏэ. Гъащӏэр хуабжьу къызэгъэпэщауэ екӏуэкӏыу жаӏэ абы, еджэныгъэм къинэмыщӏауэ, мис абы и гугъу къытхуэщӏ. Хэт сыт дауэ семыупщӏами, студент гъащӏэр ар куэдым жаӏэ зэман ӏэфӏу. Сэ зы илъэс къэзухар иджыри ахуэдэу куэди слъэгъуа, куэдми сапэщӏэхуа, куэдми сайпсэлъа, ауэ иджыри ахуэдэу слъэгъуакъым. Ауэ самостоятельностым зыбогъасэ. Мыдей къуажэм укъэкӏуэжу уи анэ-адэм ну, уабгъуэдэсу ущысу ӏэ къыбдалъэм, мобдей укъэкӏуэжмэ апхуэдэ щыӏэкъым. Модей уи закъуэ псоми зыбогъасэ, уи закъуэ псори бощӏэ. Иджысту ищхьэ еджапӏэ куэдым плӏы тху щыхэр оценкэхэращ жыхуэсӏэр. Балльнэ системэкӏэ яхъуэжа, абдей дауэ зэрыщытыр? Балльнэ системэр хьэлъэщ. Сэ куэдрэ куэдрэ зезгъэсар къызгурыӏуэным щхьэ хьэлъэ. Ауэ уосэжыр, и зэзэмызи нэхъыфӏ хуэдэ къыпщохъур ар. Иджы ухилъэсэжа ара? Сыхилъэсэжа. Уи ехъулӏэныгъэхэр дэнэ нэса? Дауэ зэхуэпщӏа мис мы уи япэрей сессиехэр? Пять защӏэкӏэ. Тху защӏэкӏэ Псори тху защӏэкӏэ зэхуэсщӏа. Сыт къапэплъэрэ тху защӏэкӏэ еджэ студентхэм? Ахэр къоплъхэри, егъэджакӏуэхэр къоплъхэри занщӏэу, фӏыуэ еджэрэ, знание иӏэрэ, езыхэм ящтэхэри, сабийхэр егъэджакӏуэхэм илъэсиплӏкӏэ драшей, ирагъасэ, сэ сцӏыхурэ зэзэмызи слъэгъуа сэ апхуэдэ экзаменхэр проводить, ну, я дэгъусэу ирагъэщӏ, сыт хуэдэу дыщӏэтху. Тӏанэ нэхъ щӏэх практикэ ягъакӏуэхэ, нэхъ щӏэх лэжьэн ирагъэгъуэтыр лэжьапӏэр. Хамэ къэралхэм ягъакӏуэри ирагъаджэ. Илъэситӏ мыдей еджамэ, акӏэ-мыкӏэ ирагъакӏуэхэри занщӏэу, ну, йоджэхэ. Тӏанэ къокӏуэжхэ, тӏанэ хуеймэ мыдей къонэхэ, хуеймэ аргуэрым магистратурэм щӏохьэри, апхуэдэ къабзэу йокӏыж хамэ къэрал гуэрым. Къегъэзэж, апхуэдэурэ куэд-куэд ящӏэ. Я гъуэгур нэхъ зэӏухауэ макӏуэ тху защӏэкӏэ еджэхэм. Стипендиекӏэ дауэ фыхъурэ? Ари фӏы дыдэ стипендие. Повышение къыбохьыр, сэ сцӏыхурэ еще спортми ухэтмэ, сэ волейболкӏэ заниматься сощӏри, спортми ухэтми ари хуабжьу къыпщхьэпэр. Ахуэдэу спортми зыщеужь ищхьэ еджапӏэм и деж. Амир, атӏэ, нэхъ жыжьэ умыкӏуауэ, занщӏэу Мэзкуу еджэн щыщӏэбдза. Япэ дыдэу укъыщихьэжа мы щӏыналъэм илъэскӏэ ущымыӏауэ, сыт уи гум щыхъа и гугъу къытхуэщӏ абы? О, си гум хуабжьу гуфӏэт, ауэ къызэрымыкӏуэу гуфӏэт икӏи си гъыни къакӏуэу, си анэ-адэр къыщыслъэгъуам ар схуэдэу зэуэ сигу къэкӏати, хуабжьу сыкъэкӏуэжынуи сыкъыщӏэхъут зэзэмызи, ауэ тӏани сэра кӏуар, зыми сихуакъым, сыт седжэну хуей сэ сцӏыхурэ. Ну, аращ. Нобэ лъэкӏыныгъэ уиӏэ уэр хуэдэ ныбжьыщӏэхэм, абы къинэмыщӏауэ ди нэхъыжьхэм захуэбгъэзэну псалъэ гуапэ яжепӏэну. Иджысту щыщӏэдзауэ уже еджэнэху, я щхьэ ну, зэман яӏэкъым. Сэ зэман сиӏэу куэду жысӏэурэ сыщыса, медым зыхуэзгъэхьэзыру жысӏэурэ, ауэ зэман яӏэкъым. Занщӏэу пщӏэфыр быщӏэнэ хуей, зыкъэбубыдыжу занщӏэу узрикӏуэфым урикӏуэнэ хуей. Къыхэпхам тебубыду, быду абы утетын хуей. Занщӏэу тэрэзу къыхэпхыу. Амирэ, Тхьэ уигъэпсэу къызэрытхуэкӏуам папщӏэ, укъызэрыддэгуэшамкӏэ, уи гупсысэхэмкӏэ хуабжьу ди гуапэщ. Адэкӏи Тхьэм ехъулӏэныгъэ уиӏэу ищхьэ еджапӏэр къыуигъэухи, уи лэжьыгъэми уэ узэрыхуейм хуэдэ къабзэу пыуигъащӏэ. Алыхьым жиӏэ, фыпсэу. Къыдэплъахэм фигу къызогъэкӏыж, нобэ ди студием и хьэщӏащ Урысейм и Правительствэм и деж щыщыӏэ финансовэ университетым и студенткэ Мамхэгъхэ Амирэ. Пщыхьэщхьэфӏ Тхьэм къывит си лъэпкъэгъухэ.